Lalboi pa, Lalboi la ka call call le ala pon. Koi a ti tan tem. Ka chapa hi o, ka lungset mei jeng toh ei sulunggim tave. Hung vai gei di jong hin hetsah le, numa kimu thei di hi a. Ka dem, nang ga call te mo, Lalboi pa. He, kai te hi Thangminlal mo vang hi. I nung lung po po hen. An ne tui di chu. In jut ji, lou jut ji la he mong mong lou. Kiphoh hen lang, kisamse kit le la insunga boina sem kit itin ka he tai e. Phone hin bol sin nge le. Hello. Hello. Hello, pa. Hello. Hello, na ja lou. Thangminlal. Oi. Thangminlal. Ipi ham pa? Hoi a pa, tu chan chan in jot ji lou jut ji helou. Gangchel in in hun jot a. As, ka loi ho khat gari accident a kan buipi chu. O, ipi chu hijongle, nang vai gei hiu le, nin hetsah diu chu la. Chapa chang khat sunsunga na kinei a, phatseh a nang a dia kilungkham kham ji. Na loipa chu anu le pa hin hetsah uvin lang, a insung mite hung phat phat le in lam chu hin jon ni ta. Tulai gam phat lou. Anu le pa ka phone uva, ka hung kipat doh chet uve ti chu. Jou le hung ta ve tang pa. Anu le pa hung lhun phat le ka hung ji ta che. Ole, ole, ka koi e, ole. Lalboi nu lungkham na di mam lou, pi loi te gari accident a. Ti chu an jan buipi dan u hi chu. Akichai phat le hung ta ve ta. Ipi ama chapang ngol le hi ta lou a. Eite ni lunggim pipi diam, kimut doh tai te. Numei lungkham kihe a chapang ama bouseh cha kinei kit le. Aphat phat cha imu ji lou le, ilung himo ji ta hi o. Aneo, ahi chu aneo a patna Sunday school phatea kikaisah hi a. Insung maicham a jong phatea kihil a kiphoh hi a. Min gollhang mu ta jeng jongle, in chapang dan a kigel le lai hi a kisung lai ji hi o. Henge nasei bang chu hinante. Imu tate. Lalboi, pung 10 val ta. Kithou, kithou, iti dan a bu le mei jong kheng thang lha ta. Hibanga na kikineppi a. Kisutheng in lang, kithou in lang, bu neh u phat le toh thei thei tong in lang, thou, thou. Isa a na loipa David jong office kai da kon ta khu me. Hei ti le hoilang kham na kimudoh ding hinam o. Thouvin. Anu tah jong hi o, khatvei sunsun ga tho gei le gamtin an sei, nidang a kitho gei dan dan a. Nang toh kapa vah ni chu mu mama ve tang. Genthei sah lhon mama ponge. Nu, kapa la hoi a ti o. Napa loi te na kache vai cho boi. Hung pai ta ve ta ha, hung kai na gari hoi mo sutheng pi lang. Koi tup chat pi o boi. Hoiya va mang mong mong va hita de o. I lungkim pipi a ipi phachom ding ham. Khatvei nia banga chu aloi apai abui uma an kithopi kit jong himo dia. Mi ama jong chapang hita lou a. Gollhang ta jen jun a. Ajan va bou bou ka lunggim keu hilou a. Ka lunga hi hetna khat ka nei ji chu o. Nang le Lalboi ham khat nati teng le. Ka het ahi Lalboi nu, khutia na lunggim pi mong mong ahile. Na imut mo hiu sanga chu aloipa Thangboi kom chu i ga vet a phai lou ham. Chalthang Milal. Seiya namlou, hila namlou. Ipi ti ding. Nei ti tia chu. Na mi su mong mong ding. Chapa chang khat nei hi kihet in lang. Ahoi hoi a pa pa hon in lang. Kum chan kilom lom in um ta. Na rum lu in lang ki ta. Kham kham me. Ai, koi Lalboi pa, Lalboi hi, aphat sima hiti lang hilou. Khatvei kisah seh vang a hitia nu igel le, ibol khel jo ding bou. Ikhosung uva dia, gollhang chapang lah a kineppi thei loi tah hi nalai a. Ama hi tin ibol hen insung hi anop lou ding khat aume, eiho thum bouseh kicheng a. Nop lou tah i, inop diu anop hi. Ama jong imu thei deh ponte nopmo san tin, kahoupi te. Na hi e, na hi e, Lalboi nu. Ipi bai sei dia koi ba. Khatvei lam hang bou kha lou um dia na. Nang tabang jipha kakimu hi. Pathen kathangvah e. Pipi le lut tin kahoulimpi te na. Mi hiti talou le. Chithang Milal mong mong hi. Hiche Thangminlal mong mong hi hung lhung vah. Hung.